Dicen que los hombres valientes temen a la espada, pero los sabios temen al tiempo. Antes de ser leyenda, el zorro fue un hombre. Antes de la máscara, hubo un rostro. Y antes de la gloria, decisiones que no pueden deshacerse. Esta no es la historia de sus victorias, sino de aquello que ni la espada pudo vencer. Escucha, porque algunas historias no buscan aplausos, solo silencio. En las colinas que dominan la vieja Alta California, cuando el sol desciende sin prisa y el viento arrastra el polvo de los caminos olvidados, aún parece respirarse una memoria antigua. No es el recuerdo de una batalla, ni el eco de un grito de victoria. Es algo más tenue, más grave, la presencia de un hombre que fue muchos nombres y que al final solo conservó el peso de haber vivido demasiado. Don Diego de la Vega se apoyaba en la baranda de su hacienda como quien se sostiene del pasado. Sus hombros, antes firmes bajo la capa negra, se inclinaban ahora bajo una carga invisible. El tiempo no lo había vencido con violencia, lo había cercado con paciencia. Cada arruga en su rostro no era señal de derrota, sino de permanencia. El día moría lento. Las sombras se alargaban sobre los campos y con ellas regresaban recuerdos que ya no pedían permiso. Aquellas noches de juventud, cuando el mundo parecía injusto y corregible, surgían en su mente con una claridad cruel. Recordaba el silencio antes del galope, el roce de la máscara contra la piel, el latido firme de un corazón que aún no conocía el cansancio. Todo lo que fui, pensó, ocurrió cuando otros dormían. Durante años creyó que la noche lo protegía, que en ella podía dividirse sin consecuencias, el hacendado respetable bajo el sol, el justiciero implacable bajo la luna. Pero los años le enseñaron que ningún hombre puede partirse sin pagar el precio. Cada salida nocturna dejaba algo atrás, aunque entonces no supiera nombrarlo. Las manos de don Diego temblaban al sostener una copa que rara vez llevaba a los labios. No era vicio lo que evitaba, sino ceremonia. Beber a solas le parecía una forma indigna de conversación. Prefería hablar consigo mismo en silencio, aunque esas charlas fueran cada vez más severas. Miró el patio vacío. Ningún sirviente se acercaba ya sin anunciarse. No por miedo, sino por respeto. La edad había impuesto una distancia que ni el afecto lograba cruzar del todo. El hombre que inspiró rumores y leyendas era ahora una figura quieta, casi solemne, como un retrato que aún respira. El zorro, pensó, había sido rápido, certero, ingenioso. Don Diego, en cambio, aprendía a levantarse con cuidado, a medir los pasos, a escuchar su propia respiración. No había espada que sirviera contra esa transformación. El verdadero enemigo, murmuró, nunca llevó uniforme. No sentía amargura, pero sí una lucidez que dolía. Comprendía, al fin, que la justicia por la que luchó no era un destino, sino un camino interminable. Y él había caminado demasiado tiempo sin detenerse a mirar lo que dejaba atrás. El crepitar distante del fuego acompañaba sus pensamientos como un testigo antiguo. Aquella lumbre había visto pasar generaciones, juramentos, despedidas. Ahora lo observaba a él, último guardián de una historia que pronto solo viviría en la voz de otros. Don Diego cerró los ojos. Por un instante volvió a sentir el peso de la máscara en el rostro, no como protección, sino como frontera, y entendió, con una serenidad tardía, que quitársela no había sido un acto de valentía, sino de cansancio. Así comenzaba el ocaso del zorro. No con una caída gloriosa, ni con el filo de una espada enemiga, sino con un hombre frente al atardecer, aceptando que ninguna sombra es eterna, y que toda leyenda, tarde o temprano, debe aprender a envejecer.
Hubo un tiempo en que la noche no pesaba sobre sus hombros. Al contrario, lo sostenía. Don Diego recordaba aquellas horas oscuras como otros recuerdan la juventud, con una mezcla de orgullo y pudor. Bajo la luna, el mundo parecía más simple. El bien y el mal se distinguían con claridad, y la espada servía como respuesta cuando las palabras ya no bastaban. Las primeras noches fueron casi ceremoniales. El ajuste de la máscara, el silencio antes de salir, el caballo esperando sin impaciencia. Cada gesto tenía propósito. No había improvisación, porque la injusticia tampoco improvisa. Los caminos de la Alta California eran testigos mudos de pasos rápidos y decisiones irreversibles. Nunca buscó la sangre. Eso se decía a sí mismo. Pero aprendió pronto que la violencia, aún contenida, deja huellas más profundas de lo que uno imagina. Cada duelo ganado llevaba consigo un silencio posterior, pesado, incómodo. No era remordimiento lo que sentía, sino conciencia. Recordaba los rostros, no todos, pero sí los suficientes. Soldados jóvenes que obedecían órdenes sin comprenderlas del todo. Oficiales que confundían poder con derecho, y también hombres que, al caer, miraban al zorro con una mezcla de miedo y alivio, como si en aquel instante final comprendieran que no eran únicos ni invencibles. No fui juez, pensaba ahora, pero actué como si lo fuera. En aquellos años, la fama creció más rápido que la reflexión. El pueblo repetía su nombre con gratitud, a veces con exageración. La letra marcada en los muros se convirtió en símbolo, y el símbolo en refugio para quienes no tenían voz. Eso le daba fuerza. También lo cegaba. Había noches en que regresaba sin haber desenvainado la espada. Bastaba la presencia, el rumor, la certeza de que alguien observaba desde las sombras. Esas eran las noches que más apreciaba, aunque entonces no supiera por qué. Hoy comprendía que en ellas no había vencedores ni vencidos, solo advertencia. Pero también hubo noches distintas, noches en que el acero habló más de lo necesario, no por crueldad, sino por prisa, por cansancio, por esa peligrosa sensación de creer que el fin justifica cualquier medio. Esas decisiones, pequeñas en apariencia, fueron acumulándose como polvo en los pliegues del alma. Nunca celebró una victoria. Jamás levantó la espada en señal de triunfo. Y sin embargo, cada acto lo alejaba un poco más de la vida que fingía llevar de día. Don Diego se convirtió en un papel bien interpretado, mientras el zorro reclamaba cada vez más espacio. El error, se dijo muchos años después, fue creer que podía sostener ambos mundos sin quebrarme. Las noches de gloria no pedían nada al principio, solo exigían valentía. Pero con el tiempo comenzaron a cobrar su precio. Sueño interrumpido, afectos postergados, palabras no dichas. El silencio posterior a cada salida era más largo que la hazaña misma. Ahora, al recordarlas desde la quietud de la vejez, esas noches no brillaban como antes, no eran oscuras ni luminosas. Eran densas, cargadas de decisiones que ya no podían corregirse. Don Diego comprendió entonces que el verdadero combate no había sido contra soldados ni gobernadores, sino contra la idea de que podía permanecer intacto. Ningún hombre atraviesa tantas sombras sin llevarse algo de ellas consigo. Y mientras el fuego crepitaba bajo el cielo cansado, el zorro envejecido aceptó una verdad que nunca aprendió en combate, que hay silencios que pesan más que la espada, y noches cuya gloria solo se entiende cuando ya es demasiado tarde. No todas las derrotas hacen ruido, algunas llegan envueltas en papel fino, con letra firme y palabras que no reclaman, pero que tampoco esperan. Don Diego conservó aquella carta durante años sin volver a abrirla. No por desprecio, sino por temor. Sabía que cada línea guardaba una verdad que prefería no enfrentar. La mujer que la escribió no pidió explicaciones, tampoco promesas,
Escribió como quien se despide de algo que aún respira, pero que ya no le pertenece. Sus palabras eran claras, serenas, casi misericordiosas, y precisamente por eso irrebatibles. Ella había entendido antes que él que ningún ideal puede ocupar el lugar de una vida compartida. Que la justicia, por necesaria que sea, no abraza en las madrugadas largas, ni responde cuando el silencio se vuelve demasiado amplio. Don Diego leyó la carta una sola vez. Bastó. Cada frase quedó grabada con una precisión que los años no lograron borrar. No había reproche en ellas, solo una constatación. Ella no podía seguir esperando a un hombre que siempre partía cuando la noche llamaba. «No te pido que dejes de ser quien eres», decía. «Te pido que no me olvides mientras lo eres». Aquella fue la herida más profunda que recibió el zorro, y no hubo espada que la infligiera. Comprendió, quizá por primera vez, que la máscara no solo ocultaba su rostro, sino que lo alejaba de todo lo que exigía permanencia. Intentó convencerse de que el sacrificio era noble, de que renunciar a una vida posible era el precio justo por proteger muchas otras. Esa idea lo sostuvo durante años, como una muleta moral que impedía la caída, pero no la fractura interna. Ella partió sin escándalo, sin despedidas públicas, como parten las personas que han esperado demasiado, en silencio, sin rencor, llevando consigo lo que ya no volverá. Cuando don Diego lo supo, no sintió ira, sintió algo más devastador: aceptación. Desde entonces, cada salida nocturna tuvo un peso distinto. El caballo avanzaba igual, la capa ondeaba con la misma destreza, pero algo se había quebrado. No en su determinación, sino en su alegría. La justicia seguía siendo necesaria, pero ya no era suficiente. Creí que el sacrificio ennoblecía, pensó años después, con la carta aún guardada. Nunca imaginé que también vaciara. Esa fue la verdadera reviravolta de su vida. Descubrir que no todo lo perdido se recupera con buenas acciones. Que hay decisiones que, una vez tomadas, cierran caminos sin ruido, sin aviso, sin posibilidad de marcha atrás. El pueblo jamás supo de aquella carta. Las canciones no la mencionaron. Las historias omitieron ese capítulo, porque no encajaba con la figura del héroe. Pero fue ahí, en esa renuncia callada, donde don Diego envejeció de verdad. El zorro siguió luchando después, durante años, con la misma precisión, con el mismo ingenio, pero ya no lo hacía con ligereza. Cada victoria le recordaba aquello que había elegido no vivir, y así, mientras la leyenda crecía, el hombre se volvía más silencioso. Comprendió que algunas batallas se ganan sin gloria, y que las pérdidas más profundas no dejan cicatrices visibles. Aquella carta, nunca respondida, no fue solo una despedida, fue el momento exacto en que el zorro comenzó a entender que ninguna máscara, por perfecta que sea, puede proteger a un hombre de las consecuencias del tiempo, ni de las decisiones que tomó cuando aún creía ser eterno. El honor fue siempre una palabra fácil de pronunciar y difícil de sostener. Don Diego la escuchó en bocas ajenas desde muy joven, repetida con admiración, con esperanza y, a veces, con conveniencia. Pocos se detienen a pensar en lo que exige cuando deja de ser idea y se convierte en vida. Durante años creyó que el honor era una línea recta. Se avanza, se resiste, se vence. No comprendió, sino hasta mucho después, que esa línea se curva con el tiempo y termina volviendo sobre quien la recorre. Cada acto honorable reclama algo a cambio, aunque no siempre lo haga de inmediato. El pueblo hablaba del zorro como si fuera una certeza, una presencia constante, casi natural, como la lluvia o el polvo del camino. Esa confianza era un halago, pero también una carga, porque mientras más confiaban en él, menos espacio quedaba para fallar, para dudar, para cansarse.
Don Diego escuchaba esas historias en silencio, oculto tras su nombre verdadero. Veía cómo el mito crecía y se alejaba del hombre. El zorro no envejecía en los relatos, no se equivocaba, no vacilaba. Y esa perfección ajena comenzó a pesarle más que cualquier persecución. El honor, pensó, no es un estandarte, es una deuda. Y las deudas, cuando se prolongan, terminan cobrando intereses invisibles. Cada vez que eligió salir, alguien quedó esperando. Cada vez que corrigió una injusticia, otra se multiplicó en un lugar distinto. El honor no resuelve, apenas contiene. Hubo noches en que don Diego deseó no ser necesario. Anheló que el mundo aprendiera a sostenerse sin su sombra. Pero cada injusticia nueva reavivaba el antiguo juramento, y el juramento no admitía excusas. Nunca pidió reconocimiento, y sin embargo fue prisionero de él, porque cuando el honor se vuelve identidad, renunciar a él se siente como traición, no al pueblo, sino a uno mismo. La edad comenzó a imponer límites que la voluntad ya no podía ignorar. El cuerpo tardaba más en responder, el pulso exigía concentración. Don Diego lo comprendía con claridad, pero el zorro no sabía retirarse. El honor no contempla el descanso, solo la persistencia. Seguir, se decía, es lo correcto, pero lo correcto no siempre es lo justo con quien lo sostiene. En los corredores silenciosos de la hacienda, don Diego comenzó a aceptar una verdad incómoda, que había vivido con dignidad, sí, pero no sin costo, y que nadie, ni siquiera un símbolo, sale intacto de una vida dedicada a resistir. El honor lo mantuvo erguido cuando muchos se doblegaron. También le robó la posibilidad de una vida simple. Esa fue su paradoja más profunda. Ahora, al recordar aquellas decisiones bajo la luz cansada del atardecer, no se arrepentía. Pero tampoco se engañaba. Comprendía que el honor, como la espada, debe saberse empuñar, y también saber cuándo dejarla descansar. Porque incluso la causa más justa, sostenida por demasiado tiempo, termina pidiendo algo que ningún hombre puede entregar sin perder una parte de sí mismo. Y en ese reconocimiento tardío, silencioso y sereno, don Diego comenzó a entender que la verdadera valentía quizá no estuvo en luchar sin descanso, sino en aceptar el precio que el honor siempre cobra, aunque nadie más llegue a verlo. Con el paso de los años, don Diego comenzó a notar algo que ninguna herida le había enseñado. El mundo seguía adelante sin pedirle permiso. Nuevos rostros ocupaban las calles, nuevas voces llenaban las tabernas, y los jóvenes hablaban del zorro como si se tratara de una historia heredada, no de una presencia viva. Los escuchaba desde la distancia. No intervenía. Había aprendido que corregir una leyenda es inútil y a veces cruel. Para ellos, el zorro era veloz, invencible, siempre certero. No conocían el cansancio detrás del galope ni el temblor que antecede a una decisión mal dormida. Así debe ser, pensó. Ningún símbolo sobrevive si se le muestra cansado. Uno de aquellos muchachos empuñaba una espada vieja, comprada por unas cuantas monedas, y ensayaba movimientos torpes, imitando duelos que jamás presenció. Don Diego lo observó con una mezcla de ternura y preocupación. Reconocía en él el mismo fuego que lo impulsó años atrás, pero también la misma ignorancia del precio. No se acercó, no le dio consejos. Comprendió que cada generación necesita descubrir por sí misma que la espada no decide a quién hiere, solo obedece a la mano que la guía. Para los jóvenes, el zorro no era un hombre, sino una idea. Una respuesta fácil a preguntas complejas. Un nombre que se invoca cuando la injusticia cansa, pero no se sabe cómo enfrentarla. Don Diego entendió que eso era, en parte, su responsabilidad. Les dejé un mito, se dijo, no un camino. Esa comprensión no lo llenó de culpa,
pero sí de gravedad, porque sabía que ningún joven puede cargar una leyenda sin deformarla. Algunos la usarán para inspirarse, otros para justificarse. Vio cómo repetían historias adornadas, cómo cada versión se alejaba un poco más de la verdad. El zorro ya no dudaba en los relatos, ya no se detenía a pensar, siempre actuaba, siempre vencía, y en esa simplificación el hombre real desaparecía por completo. Don Diego sintió entonces una soledad distinta, no la de la ausencia, sino la de la incomprensión. Ser recordado sin ser entendido es una forma silenciosa de desaparición. Tal vez, pensó, eso sea el destino de todos los que se vuelven símbolo. Los jóvenes no buscaban justicia, buscaban sentido, y lo encontraban en una figura que ya no podía hablarles, porque hablar sería revelar las grietas, las dudas, los errores, y eso nadie lo desea de un héroe. Al alejarse de aquel grupo, don Diego comprendió que su historia ya no le pertenecía. Había pasado a otras manos, a otras voces. Él solo era el último testigo de una versión que pronto se perdería. No sintió tristeza, sino una calma extraña. Aceptar que otros caminarán con una espada que no forjaron es parte del tiempo. Cada generación hereda armas que no entiende del todo. Y mientras avanzaba lentamente por el sendero, supo que su papel ya no era corregir, ni enseñar, ni luchar. Su tarea, ahora, era guardar silencio con dignidad y permitir que el mundo siguiera su curso. Porque cuando la espada pasa a manos ajenas, el verdadero desafío no es soltarla, sino aceptar que ya no nos pertenece. Hubo una noche en que don Diego supo, sin necesidad de señales, que no habría otra después. No llegó con estruendo ni con urgencia. Llegó como llegan las certezas tardías, despacio, sin discusión posible. El cielo estaba limpio y la luna, discreta, no exigía protagonismo. Esa noche no pedía hazañas, pedía cierre. Don Diego abrió el viejo arcón, donde durante años descansaron objetos que ya no necesitaban explicación. La máscara estaba allí, intacta, aunque el tiempo había suavizado sus bordes. La tomó entre las manos con respeto, no como quien se prepara para la guerra, sino como quien toca un recuerdo que aún respira. No sintió emoción desbordada, sintió gravedad, la misma que precede a una despedida que no se compartirá con nadie. Al colocarse la máscara, comprendió algo que nunca había querido aceptar, ya no le pertenecía. Había sido un instrumento, una forma, un lenguaje, pero el rostro que ocultaba había cambiado demasiado para sostenerla del mismo modo. Salió sin prisa. El caballo avanzó con paso tranquilo, como si también comprendiera que aquella no era una noche de fuga. Recorrieron caminos conocidos, ahora más estrechos, no por el terreno, sino por la mirada cansada que los observaba. No buscó injusticias que corregir, no siguió rumores ni voces. Su propósito no era actuar, sino recordar. Cada muro, cada cruce, cada sombra tenía un nombre en su memoria. Algunos lo devolvían a victorias silenciosas, otros a decisiones que nunca dejó de revisar. Pasó frente a lugares donde una vez dejó su marca. No sintió orgullo, tampoco vergüenza, sintió distancia, como si observara la vida de otro. Aquí fui necesario, pensó. Aquí ya no. Nadie lo vio. Nadie debía. La última noche del zorro no necesitaba testigos. Las leyendas se alimentan de miradas, pero las despedidas verdaderas ocurren en soledad. Al llegar a un claro, desmontó. El aire era frío, pero no hostil. Don Diego retiró la máscara y la sostuvo por un largo instante. No habló, no hizo promesas. Comprendió que algunas etapas no se cierran con palabras, sino con aceptación. Cavó con esfuerzo, más lento de lo que habría tolerado en otros tiempos. El cuerpo le recordó, sin dureza, que ya no obedecía como antes,
y esa resistencia fue, de algún modo, parte del ritual. Colocó la máscara y la espada juntas, no como símbolos, sino como herramientas que habían cumplido su propósito. Cubrió el hueco con tierra y hojas, sin marcar el lugar. «Que el tiempo decida», murmuró. Regresó a la hacienda antes del amanecer. Se quitó la capa por última vez y la dejó donde siempre. El corredor lo recibió en silencio, como tantas otras noches. Don Diego se sentó. Escuchó su propia respiración. No había triunfo ni derrota, solo final. Esa fue la última noche del zorro. No hubo aplausos, ni persecuciones, ni música que la recordara. Solo un hombre que entendió, al fin, que no todas las despedidas deben ser vistas para ser verdaderas. Y en ese silencio profundo, más honesto que cualquier hazaña, comenzó a extinguirse la sombra, dejando al hombre, por primera vez, completamente a la luz del tiempo. El tiempo no reclama de inmediato. No se presenta armado ni amenaza con violencia. Se limita a esperar. Esa fue la lección que don Diego aprendió cuando ya no quedaban noches por gastar ni decisiones urgentes que tomar. Tras la última salida, la vida adquirió una quietud desconocida. Las mañanas se volvieron largas, casi ceremoniales. Cada gesto, antes automático, exigía atención, no por debilidad, sino por conciencia. El cuerpo, fiel durante décadas, comenzaba a hablar con una voz propia. Don Diego lo escuchaba sin resentimiento. Comprendía que había exigido demasiado, que cada carrera nocturna, cada tensión contenida, había quedado registrada en músculos y huesos como una escritura lenta e inexorable. No fue castigo, pensaba, fue consecuencia. El tiempo comenzó a cobrar recuerdos, no de golpe, sino por partes. Primero, los detalles, el rostro de un soldado, el nombre de una calle, el orden exacto de ciertos acontecimientos. Luego, las sensaciones, la ligereza del galope, la precisión del movimiento, la certeza inmediata. No le asustaba olvidar, le inquietaba comprender, porque con cada recuerdo que se desvanecía, surgía una claridad más profunda, una visión menos épica, más humana. Las decisiones tomadas en juventud regresaban ahora sin juicio. No pedían defensa, solo presencia. Don Diego las miraba como se observa una tierra recorrida hace mucho, con respeto, con distancia, sin deseo de modificarla. El tiempo también le cobró silencios, aquellos que había impuesto a otros y los que se impuso a sí mismo, palabras que nunca dijo por considerarlas innecesarias, afectos que relegó por no saber cómo sostenerlos sin descuidar la causa. El error, admitió, no fue luchar, fue creer que podía hacerlo sin perder nada. Esa comprensión no le trajo amargura, sino equilibrio. Por primera vez, no necesitaba justificarse. Había vivido conforme a su conciencia, aunque esa conciencia hubiera sido incompleta. El pueblo seguía mencionando al zorro de vez en cuando. Don Diego escuchaba esos relatos con una sonrisa leve. Ya no se reconocía en ellos, pero tampoco sentía la necesidad de corregirlos. El tiempo había puesto suficiente distancia. Ahora entendía que ninguna vida se resume en lo que otros cuentan. Que la verdad de una existencia se guarda en los momentos que nadie ve, las dudas, las renuncias, las decisiones tomadas a solas. El tiempo no le quitó el honor, le quitó la ilusión de que el honor basta, y en ese despojo, extraño y sereno, encontró una forma tardía de libertad. Al caer la tarde, don Diego se sentaba junto al fuego y permitía que el silencio lo acompañara. No lo llenaba, no lo ahuyentaba, simplemente lo aceptaba como parte del trato. Porque el tiempo, al final, no exige heroicidades, exige comprensión, y don Diego de la Vega, habiendo entregado noches, fuerzas y nombres, comprendió al fin que ninguna causa, por justa que sea, devuelve los años entregados. Eso es lo que el tiempo cobra.
no con crueldad, sino con exactitud.